Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel kami guys. Kali ini saya mau makan bakso, kira-kira habis berapa ya? Kita lihat guys. Nah, saya doakan yang nonton video ini diberikan segala urusan dan rezekinya, amin. Oke, kita mulai makan guys. Kita tunggu dulu. Ayo dulu. Kita kasih sausnya. Nah, keras nih. Oke. Kemudian kecapnya sudah belum? Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Guys. Guys. Yang kedua, kuatnya, guys. Wah, mulai. Pinggir jalan ya, jadi ramai.
habis guys. Yang ketiga. Telur. Ini yang telur besar ya. Telurnya besar, oke. Lagi tidak kuat. Bro, minyak bakso bro, mama. Boleh? Iya. Ya. Yang ketiganya. Boleh jangan kasih bawang goreng bro. Boleh jangan kasih bawang goreng. Ini lebih jumbo guys ya, karena pakai telur. Oke guys, bukan untuk kenyang-kenyangan, tapi yang penting dapat inspirasi semua ya. Terima kasih yang sudah nonton, jangan lupa subscribe, like, dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.